Tini kwrak salo Korbuk division bai khopjak Bogachodol ADC village Phulsari kamini khoroksa takhuk Upanando Tripura thangnai 17 February 2022 sangrong salni salmari o Tipra Mothani sengkrak adongrok Gumuti DM ni thani deputation rwlainani thangphuru malkhung thutaiwi khaklapni bekereng baijak, tabuk mungsa khlai manya, haino thongkoro kwlaijak, bachai manya, himwi maya, mai phano si khochaichai manliya. Phiyaba Mukumu TV o kokno kwcharo Tiprasa maya gwnang khapangni takhuk tei bukhuk songno norok chubanani muchungwi tongkhe account number rijak tongo. Abo hai kheno tini Korbuk Tipra Mothani adongrok tei President Hironmoy Tripura koktwmani bisingtwi khwnawi je nangsak chubai maya phano borokni je chuksa chubalaikha. Hinkhe khapangni takhuk tei bukhuk song naitongdi Mukumu TV. Acha, puila chwng tini Korbuk sub division ni chwng Tipra Motha phailaijak, joto senior leader no twiwi nai. Kaisa oro auto accident wngmani, omo accident wngmani, bini abo je accident wngnai khe abo khe bisina o tongo, bachai maya. Tai hinkhe bini bihik hinkhe omono taksino oro present o bachajak. Hinkhe bini emon je bai thangkha, yang panjrani bekreng yang pasta baijak kho, tei kaisa tei one side o duita baijak bekreng. Hinkhe o bekreng bai hinwi chwng khnamani kwdwkma no wngkha. Haiphuru chwng jorani mote sokphai manliya. Haiphuru chwng tini jora mani phaikha. Phaimani yagulo chwng bono tini ri jono kaisa saijo ri rikha. Tai chwng rang je mansa jora chwng abono kwlai thangkha. Tai phano ang borokno account number taibo ang kisa se rang rohornai hinwi ang aro tabuk borokno oro account number tei thanai. Hamswk yakho rogi pura bisnani.